kegiatan maulid, baca maulid Sintudurar atau maulid Habsyi dan dilanjut dengan belajaran biasanya. Alhamdulillah dalam kesempatan ini walaupun hujan tadilah lapat benar. Jadi ya seadanya Allah nang kawat turun ni berarti hibat tuh ya Allah. Kada jadi masalah ya Allah. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini, apa yang kita laksanakan ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebabnya itu kita mendapatkan rahmat yang luas daripada Allah Subhanahu wa taala, dan dengan rahmat itulah mudah-mudahan kita semuanya diselamatkan dunia akhirat, masuk surga beserta Rasulullah SAW dan keluarganya, amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan ini kita kedatangan tamu mulia, yaitu Al-Mukarram Al-Muhtaram Al-Habib Najib Al-Habsyi dari Probolinggo kah? Nah, cuma si Dini pintar sudah bahasa Banjar, lawas di Banjar ya Allah. Menurang kada tahu Habib Banjar ya Allah. Cuma si Dini memang lincah sudah bahasa Banjarnya. Nah, jadi sering di Banjar. Jadi mumpung beliau di sini, kita mintakan dengan segala hormat pada beliau untuk memberikan ceramah agama, nasihat agama. Terserah Sidin aja karena menyampaikan. Tadi malam tuh Sidin menyampaikan luar biasa. Artinya ujar Sidin, Nabi Muhammad itu biasa sujud itu kan ya jarang satu mat lama lah. Cuma ada Nabi Muhammad itu ujar Sidin nang lama benar sujud. Lawas benar Sidin sujud. Sekalinya imbah sujud tuh kenapa? Artinya pian nih lama benar sujud nih. Nang ini nih. Nah ujar Sidin tadi aku apa namanya diberi kabar oleh Jibril. Artinya siapa aja daripada umat Nabi Muhammad nih nang bersalawat lah, siapa aja atau memberi salam, maka Allah akan bersalawat kepada umat nang bersalawat kepada Nabi itu. Nah Allah memberi salam kepada umat nang memberi salam kepada Nabi. Kan pada waktu ayat itu Jersiden turun, innallaha wa malaikatahu nih, sesungguhnya Allah dan seluruh para malaikat selalu bersalawat kepada Nabi. Itu kan hebat benar tuh. Ayat itu luar biasa. Nah, tapi kita nih diberi kesempatan juga Allah Subhanahu wa taala, Allah tuh bersalawat juga lawan kita. Allah malaikat itu bersalawat lawan kita dengan cara kita bersalawat kepada Nabi. Makanya jar Nabi senang benar Sidin mendengar kabar itu tanah. Sehingga ujar Habib malam tadi itu artinya Rasulullah tuh lawas sujud sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, memberikan anugerah apabila kita umatnya dibersalawat maka Allah bersalawat. Maka salawat Allah itu kan rahmat. Satu kali bersalawat kita dapat 10 rahmat. Jangankan 10 rahmat, satu rahmat aja itu kada ada apa-apanya dunia dan isi-isinya nih. Dan apalagi 10 rahmat satu kali salawat. Mun kita 100 kali salawat berarti 1000 rahmat. Nah luar biasa itu. Nah makanya kan ada cerita bahwa artinya tuh malaikat nih ada, Allah tuh menciptakan malaikat yang mampu menghitung titik hujan. Titik hujan tuh Tuhan mampu menghitung. Nah, tapi ujar malaikat ada yang aku kada mampu menghitung. Yaitu rahmat yang Allah curahkan kepada majelis yang dibacakan salawat. Itu kada kau menghitung berapa rahmat Tuhan menurunkan tuh nah. Lebih banyak ya kalau lah daripada titik hujan. Titik hujan tuh kau lah menghitungi bilang kada kau kalau tadi. Nang mulai dahulu sampai ini siapa nang sanggup menghitung titik hujan? Ada malaikat tuh sanggup, tapi jar malaikat aku nang kada sanggup tuh menghitung rahmat nang Allah curahkan kepada majelis nang dibacakan salawat. Nah ini luar biasa. Nah, jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan taufik hidayah ini nah mau kita nang kakak ini yang loleh bawa kumpulan banyak salawat. Nah demikian mungkin mukadimah daripada kami, lebih kurangnya ulun mohon ampun maaf. Selebihnya kita serahkan kepada beliau Al-Mukarram Al-Muhtaram Al-Habib Najib Al-Habsyi, pada beliau dipersilakan dengan segala hormat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu Jid. Ya. Mic satunya Jid. Ya. Mati ya. Kajian guru. Hah? Mengaji. Maksudnya mengaji ini mengaji di masjid. Oh, lebih sedikitnya anak kajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad ibn Abdullah al-qaim bihuquqillah ma dhaqat lahu farrajahu Allah qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli birahmatika ya arhamar rahimin. Hadratul Mukarramin, para tuan guru yang berhadir di sini, khususnya guru kita bersama, Guru Suhaimi, yang kita doakan mudah-mudahan senantiasa diberi afiah, kesehatan yang sempurna oleh Allah Subhanahu wa taala, dijaga dari segala bala musibah, Allah jadikan orang-orang yang istiqamah, dan mudah-mudahan Allah mengangkat segala penyakit beliau bijahi Sayyidina Muhammad, amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah yang masih memberikan kita kesempatan di tempat ini. Mudah-mudahan perkumpulan ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkumpulan yang Allah menghilangkan segala kesedihan kita, kegalauan kita, masalah kita berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkumpulan yang mudah-mudahan Allah mendatangkan segala kebaikan, keberuntungan kesan kita seberatan dunia kubur sampai akhirat berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbal. Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sangat banyak cara untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya orang yang berilmu saja yang diangkat derajatnya oleh Allah, bukan orang yang ahli ibadah saja yang diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita hendak menghitung-hitunglah, bila kita hendak membanding-bandingkan, jakanya misalnya Allah mengangkat derajat ini hanya lawan sembahyang saja misalnya, maka banyak babinian yang kada menjadi wali. Yalah. Kenapa? Karena bila lelakian ini kawapulnya sembahyang. Tetapi berbeda lawan babinian. Ada tanggal habang. Ya kalau tanggal habang ada kau dikira sih biar sembahyang. Bahkan haram sembahyang. Lelakian ini diberi oleh Allah tenaga fisik yang luar biasa. Kawainya beribadat bahkan taka Makkah orang Indonesia berjalan betis umrah. Yalah bahaji. Tapi babinian maulah bian. Kira-kira dibawa laki pian kita umrah bayi, tapi berjalan betis maulah. Jujur aja kada mau. Sama bini ulun kayak itu juga. Tetapi bila pian dibawa laki pian berjalanan batu tukar ke mall, yalah shopping, insyaallah kada denang yang menolak. Artinya yang kedua, bila ilmu haja Allah mengangkat derajat seorang makhluk, seorang hamba, maka banyak juga babinian yang kada menjadi wali. Makanya ulun beri satu misalnya kita diperintah oleh Allah sembahyang wajib, dan sembahyang yang sempurna itu dilakukan secara berjamaah, yalah. Bahkan Nabi mengatakan salatul jamaah tafdulu salatal faddi bisab'in wa ishrina darajah. Perbedaan orang nang sembahyang seorangan lawan sembahyang berjamaah itu kada sama. Orang nang sembahyang seorangan maka Allah beri 1 derajat saja. Tapi bila inya sembahyang secara berjamaah, 2 orang gitu berjamaah juga, laki bini berjamaah itu ngarannya, maka Allah beri 27 derajat. Ada riwayat yang lain Nabi mengatakan 25 derajat, sama sahihnya sama bujurnya. Tapi ujar ulama, nang 27 derajat itu sembahyang nang jahriyah, sembahyang nang bersuara. Sembahyang apa itu? Subuh, maghrib, isya. Itu 27 derajat bila berjamaah. Nang 25 derajat itu bila nang sembahyang siriyah nang kada bersuara. Sembahyang apa? Zuhur, asar, sudahlah, enggak sudah. Jangan ditambahi pulang. Ada pulang nang 27 tuh bila kita sembahyang dengan sempurna, wudu sempurna, sembahyang itu memakai baju kada harus sanyar, tapi bagus memakai minyak harum, itu Allah beri 27 derajat. Nang 25 itu ya hala kadarnya, bajunya beluang-luang misalnya bekas rokok, ada rabit sedikit, kada pakai minyak harum, itu nang 25 derajat. Bila kita hendak membandingkan lawan orang nang bersolawat kepada Nabi, lah ujar Nabi, bila orang bersolawat sekali
maka dibalas 10 kali dan diangkat 10 derajat dan dihapus 10 keburukan. Jadi derajat nang 27 tadi secara berjamaah itu dihitung 1 kali waktu saja. Misalnya sembahyang maghrib berjamaah, maka nang dihitung sembahyangnya waktunya waktu maghrib 27. Kada per rakaatnya. Jadi per rakaat misalnya 27 derajat, kada. Dihitung dari segi waktu. Jadi bila orang tadi sembahyang maghrib berjamaah, maka Allah beri orang tadi 27 derajat. Bila dibandingkan lawan orang nang bersolawat misalnya 3 kali lawan Nabi Muhammad SAW, ujar Nabi, Allah mengangkat 10 derajat. Bila orang tadi sholawat berapa kali? Sekali. Jadi bila orang tadi bersolawat lawan Nabi 3 kali, berapa Allah mengangkat derajat? 30. Jika dibandingkan nang sembahyang maghrib tadi 27 derajat, lawan orang nang bersolawat kepada Nabi 3 kali, 30 derajat bangsul masih. Yalah. Makanya inilah nilai plus jika babinian untuk kaum menyasahin nang ini, bisa jadi nang babinian tadi itu lebih mulia, lebih tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu. Karena sholawat ini kadang mengenal waktu, ya kalau kadang mengenal batas. Bila sembahyang tadi ada waktunya, kadang kawa juga hendak menambahi waktu saking kurangnya, misalnya aku nih asa kadang mayu 5 waktu nih misalnya, ya kalau kecangkalan hendak lekas masuk ke surga, kadang kawa 5 waktu tuh bang sudah wajib, kadang boleh ditambah-tambahi, ya kalau ada waktunya yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila sholawat kepada Nabi ini terserah berapa kali, tidak mengenal waktu, ya kalau sekalipun nang mabinian tadi dalam keadaan datang bulan, sholawat tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya termasuk Imam Jazuli itu kan kurang apa? Ahli ibadah luar biasa, alim, ya kalau, tapi derajat sidin itu di bawah pada kekanakan sobiah. Artinya kekanakan tuh bila kita lihat ada lenang sumbah yang mungkin sampai ratusan rakaat. Ya kalau kekanakan rahatan bermainan, atau mungkin kekanakan bilang mengaji kan masih mengaji ikra'ah atau mungkin Al-Qur'an, ya kalau, tetapi derajat nang kekanakan nang babinian tadi itu di atas pada Imam Jazuli. Berkaramat. Kenapa? Karena banyaknya nang babinian tadi itu membaca sholawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya bila hanya sembahyang saja, maka kada ada babinian nang menjadi wali. Bahkan kita lihat bagaimana Sayyidah Rabi'atul Adawiyah itu selain ibadahnya nang luar biasa, sholawat lawan Nabi itu gancang juga. Ya kalau bahkan Sidin itu sehari kada kurang 10.000 kali sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum lagi sembahyang sunat sehari semalam 1000 rakaat. Belum lagi Sidin sebelum meninggal itu menabuk kubur seorang dan membaca Al-Qur'an dalam kubur tadi kada kurang 7.000 kali hatam. Ya kalau ketika Sidin ditakoni wahai Rabi'ah Al-Adawiyah, pian ini pina tangkal benar beribadat, ya kalau sampai saat itu pian beribadat itu napa nang pian cari? Maka ujar Sayyidah Rabi'atul Adawi, aku ini kada mencari pahala sebujurannya. Kan kada pahala bila kita kan berhimat sembahyang, ya kalau nang kita cari kan pahala sebujurannya. Cuma Sidin aku kada mencari pahala, tapi aku hendak menghimungi hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena aku ini karena bila di hari kiamat Nabi itu bangga lawan ulun. Dan Nabi itu mengatakan di hadapan berataan para nabi, unzuru ila imra'atin min ummati hadza amaluha. Karena Nabi berucap di hadapan berataan para nabi, wahai para nabi sekian banyak ini adalah umat pian nang babinian nang mana ibadahnya nak kayak umat ulun nang ini. Kada jangankan para nabi, kita seorang gini lah hendak menyasahi bagaimana ibadah Sayyidah Rabi'atul Adawiyah itu kada kawa. Artinya ada nilai plus nang dimiliki oleh Sayyidah Rabi'atul Adawiyah nang mengangkat derajat sidin melebihi derajat lelakian. Ya kalau balik bila sembahyang itu ya sembahyang nang kayak kita ada sempurna juga, ya kalau ada mungkin ada masa-masa nang datang bulan tadi serabanya, tapi sholawat nang sidin baca kepada Nabi Muhammad, ta'alluq dan cinta sidin kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu nang mengangkat derajat sidin. Bukan hanya ilmu saja Allah mengangkat derajat seorang manusia, jangannya hanya ilmu, maka Syekh Sultanah itu kada mungkin menjadi seorang wali.
Walaupun Allah itu sebujurnya mattakhadallahu waliyan jahilan. Ada kisah Allah tuh mengangkat seorang wali nang bungol. Tapi bila Allah berkehendak sebelum diangkat menjadi wali dilajari dahulu lawan Allah Subhanahu wa taala. Bila Allah nang melajari ya kada perlu waktu nang kayak kita bertahun-tahun ya kalau sekolah masuk pesantren bila Allah nang melajari selamat aja pintar-pintar orang itu. Kenapa Allah sendiri nang melajari? Syekh Sultan itu lain orang alim bahkan orang badui, orang pagunungan nang gawiannya katanya hari-hari ini menggembala kambing, memberi makan rumput lawan kambing karena mengambil banyu ada di sumur ya kalau lain orang alim. Tapi perhatian Sidin lawan ilmu itu luar biasa. Makanya bila kena Sidin mendengar ada tuan guru datang ke kampung Sidin, di zaman itu nang rancak ke kampung Sidin nang berdakwah itu termasuk Al-Imam Abdurrahman As-Segaf. Itu mulai tarim. Itu pasti nang rancak ke kampung. Artinya bila Sidin mendengar ada tuan guru, ada orang soleh datang ke kampung, bermajlis, Sidin turun. Duduk di bunco, bawa kertas, bawa buku, ditulis. Lain orang alim, tapi ada semangat untuk belajar. Ya kalau sampai pada akhirnya Syekh Sultanah ini mendengar hatifan, suara gaib. Ya suara gaib tadi, wahai ya Sultanah, utlubi ma syi'ti. Ya suara gaib tadi minta apa nang pian hendak. Sekehendak pian apa pian minta apa? Jangan pian mendengar suara itu kira-kira minta apa? Ulun yakin minta emas ya lah. Minta duit. Bila mendengar kira-kira pasti itu dah jawabannya. Tetapi ketika Syekh Sultanah mendengar suara itu, Sidin dulu berdiskusi betakon lawan orang soleh, betakon lawan guru Sidin ya kalau kira-kira napa nang pantas nang ulun minta. Maka ujar guru Sidin, maka tidak ada satu nikmat di atas dunia ini nang melebihi seseorang tadi itu berdapat lawan Nabi secara yaqadha. Secara langsung itu nikmat nang paling tinggi sudah. Wahai maka timbul pulang suara tadi, wahai Sultanah utlubi ma syi'ti. Wahai Sultanah minta sekehendak pian. Maka Sidin meminta atas saran daripada guru Sidin tadi itu berdapat lawan Nabi secara langsung. Maka seketika itu Nabi ada di hadapan Sidin. Ya kalau maka Ibn Ali mengatakan nang mengangkat derajat Syekh Sultanah ini adalah orang Sidin ini kada beampihan sholawat lawan Nabi. Bila ilmu kada tapi beilmu Sidin. Tapi derajatnya di atas orang nang beilmu. Kenapa? Nang mengangkat derajat Sidin sholawat kepada Nabi. Ya kalau nang ulun bayangkan tadi sembahyang melawan sholawat itu pasti sudah jauh apa ngarannya derajatnya orang nang bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada itu kita nang hadir di sini ya kalau bila kita banyak tak tinggal nang wajib pasti sudah ya kalau banyak tak tinggal ibadah kewajiban Allah perintah, maka salah satu cara untuk menapal kekurangan itu adalah dengan bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ditapal itu lawan solawat sehingga kita ketika kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala berkat solawat yang kita baca kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah menerima berataan amal kita. Menyakada salat itu termasuk papadahan daripada Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ya kalau jadi sampai orang nang banyak tak tinggal napa ngarannya tak tinggal sembahyang tak tinggal puasa maka perbanyak untuk membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa alasannya lah? Alasannya sholawat itu apa ngarannya adalah bentuk rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jika ibadah kita nang banyak inilah. Kita beribadah kepada Allah sembahyang kita gawe, puasa kita gawe, bahkan kita menggawe amal ibadah dunia alam semesta ni hibak lawan ibadah kita, maka ibadah nang kita gawe itu kada sebanding lawan satu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Napa pulang ujar guru tadi itu 10 kali Allah memberi rahmat. Satu rahmat Allah aja gen. Itu kada sebanding lawan ibadah nang kita gawe misalnya mulai kita lahir sampai kita mati. Hari-hari kita beribadah ya kalau sampai hancur awak kita itu tidak sebanding lawan satu rahmat Allah Subhanahu. Napa pulang ini 10 rahmat Allah Subhanahu wa taala. Makanya ada satu kitab, ini banyak kisah dalam kitab sebujurnya termasuk dalam kitab An-Nasaihud Diniyah. Jadi malaikat Jibril itu suah berkisah lawan Nabi bahwa bahari di zaman Bani Israel itu ada seorang abid.
orang nang hari-hari itu beribadah kepada Allah. Jadi sehari semalam gawiannya ibadah kepada Allah. Jaka malam ibadah, paginya berpuasa. Kayak itu aja sampai 500 tahun. Bayangkan 500 tahun dihabiskan untuk beribadah dan kada suah maksiat kepada Allah tarfatain. Sedikit pun kada suah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu nang abid ini berdoa kepada Allah. Harapannya, ya Allah, bila aku mati, mudahan aku mati dalam keadaan bersujud dan jasad ulun kada hancur sampai hari kiamat. Dan dikabulkan lawan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan malaikat Jibril itu ketika turun saban turun pasti melihat jasadnya itu dalam keadaan bersujud masih dan kada hancur. Lalu malaikat Jibril mendapat kabar gaib dari Allah Subhanahu wa taala karena hamba ini ketika dibangkitkan di hari kiamat dan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, ujar Allah, wahai malaikatku, masuk buatna hambaku ini nah ke dalam surga birahmati, berkat rahmatku. Lalu orangnya kada terima nang abid ini. Ya Allah, aku kada terima bila aku masuk surga ini lawan rahmat pian. Masuk akan aku ke dalam surga bi'amal, dengan amal-amalku. Ayo jar Allah, bila bin hendak tahu kayak apa amal bin nih, maka diambil mata nang sebelah kanan dicongkel nih. Matanya sabuting nih mata. Ditimbang lawan ibadahnya nang 500 tahun sekalinya napa? Nang 500 tahun itu kada napa-napanya dibandingkan dengan satu rahmat Allah atau nikmat Allah, yaitu berupa mata. Apalagi paling gandalnya nikmat Allah napa? Nabi kita Muhammad. Napa pulang paling gandalnya rahmat Allah, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya supaya memberi semangat kepada ibu-ibu nang hadir, ya kalau insyaallah bila pian ini termasuk ahli sholawat, ya kalau maka keberkahannya itu pasti ke anak. Kalau as-shalah ala nabi tudriqur rajula wa waladahu wa walada waladihi. Orang tuh bila sholawat kepada Nabi Muhammad keberkahannya tak cucu. Jadi bila ibu-ibu ini ahli sholawat, insyaallah anaknya anak nang soleh. Baisian cucunya soleh. Tapi bila ibu-ibu ini ahli menyanyi, ya anak itu kan ahli menyanyi, tak cucu ahli menyanyi. Jadi insyaallah mudah-mudahan perkumpulan kita termasuk perkumpulan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah kumpulkan ibu-ibu ini dalam barisan Sayyidah Fatimah, kalau dalam barisan Sayyidah Rabi'atul Adawiyah, dalam barisan Syekhah Sultanah. Mudah-mudahan sebagaimana Allah mengumpulkan kita seberatan di dunia ini, Allah mengumpulkan kita seberatan bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ini saja yang saya sampaikan, kurang lebihnya ulun minta maaf, minta halal, minta ridha Allah. Mudahan ada manfaatnya. Hadza minni, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Ini ada anak santri, Bib. Jadi minta tawarakan air matanya. Anak santri ini kan. Jadi banyunya kena dibuat dalam atau begilir kami minum. Itu banyu siapa tak? Jet, ini banyu siapa nih Jet? Di muka nih Jet. Jet. Oh Jet. Banyu siapa di muka nih? Banyu minum untuk anak ya, untuk santri. Ya, tawarakan. Oh iya ya. Banyu siapa tuh? Banyu siapa? Oh jangan. Ya sudah ini aja. Ya, untuk santri kan. Biar jadi anak salihah berataan kan, santri dapat ilmu manfaat. Iya, kena. Habib ada bawa minyak harum yang dibacakan salawat fatih yang luar biasa lah. Nah, jadi 30.000 dari Sidin. Jadi kan nak berlebih 40.000 ada bapak, atau 30.000 juga ada bapak juga. Kena lawan Mama Runal kah, lawan Mama Yuli lah. Minyak harumnya tuh hadiahnya, ibu-ibu. Bagi anak bisa di anak.
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا رحمن الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إنا منكم تقبل يا كريم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد